Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zmiłuj się, Stwórco, nad swoim ludem, kiedy Cię błaga w tym czasie postu. Usłysz modlitwę zroszoną łzami, którą wznosimy przez dni 40. Patrzysz w głębinę naszego serca, znasz ludzką słabość i bezwład woli. Przeto nam okaż swe miłosierdzie, kiedy do Ciebie wracamy, Boże. Chociaż tak bardzo jesteśmy winni, przebacz, bo Tobie ufamy, Panie. Wsław Twoje imię i ulecz nędznych, których chorobą są własne grzechy. Udziel nam siły, niech czas pokuty ciało oczyści i myśl oświeci. Złudne pokusy niech nas nie wiążą z tym, co nam grozi wieczystą zgubą. Boże jedyny w Najświętszej Trójcy, spraw, aby skrucha i umartwienie były owocne dla Twoich wiernych, którzy Cię wielbią wieczornym hymnem. Amen. Jak wąż był wywyższony na pustyni, tak trzeba, by wywyższono Syna Człowieczego. Rzekł Pan do Pana mego: siądź po mojej prawicy, aż uczynię Twych wrogów pod nóżkiem stóp Twoich. Pan rozciągnie moc Twego berła ze Syjonu, panuj wśród swoich nieprzyjaciół. Przy Tobie panowanie w dniu Twego triumfu, w blasku świętości. Z łona jutrzenki zrodziłem Cię jak rosę. Pan przysiągł i tego nie odwoła. Tyś jest kapłanem na wieki, na wzór Melchizedeka. Pan jest po Twojej prawicy. Zetrze królów w dzień swego gniewu. On po drodze pić będzie z potoku, dlatego głowę podniesie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jak wąż był wywyższony na pustyni, tak trzeba, by wywyższono Syna Człowieczego. Pan zastępów strzeże i wyzwala, zachowuje i zbawia. Gdy Izrael wychodził z Egiptu, dom Jakuba od ludu obcego, przybytkiem jego stał się Juda, Izrael jego królestwem. Morze to ujrzało i uciekło, Jordan swój bieg odwrócił, góry skakały jak barany, pagórki niby jagnięta. Cóż ci jest, morze, że uciekasz? Czemu bieg swój odwracasz, Jordanie? Góry, czemu skaczecie jak barany i niby jagnięta pagórki? Drżyj, ziemio, przed obliczem Pana, przed obliczem Boga Jakuba, który zmienia opokę w jezioro, a skałę w źródło wody. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan zastępów strzeże i wyzwala, zachowuje i zbawia. Chrystus był przebity za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze winy, a w Jego ranach jest nasze zdrowie. Chrystus cierpiał za was i wzór wam zostawił, abyście szli za Nim Jego śladami. On grzechu nie popełnił, a w Jego ustach nie było podstępu. On, gdy Mu złorzeczono, nie złorzeczył. Kiedy cierpiał, nie groził, lecz oddawał się temu, który sądzi sprawiedliwie. On sam w swoim ciele poniósł nasze winy na drzewo,
abyśmy przestali być uczestnikami grzechów, a żyli dla sprawiedliwości. Krwią ran Jego zostaliście uzdrowieni. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chrystus był przebity za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze winy, a w Jego ranach jest nasze zdrowie. Bracia, nam została przekazana nauka o tym zbawieniu, bo mieszkańcy Jerozolimy i ich zwierzchnicy nie uznali Jezusa i potępiając Go, wypełnili głosy proroków, odczytywane co szabat. Chociaż nie znaleźli w Nim żadnej winy zasługującej na śmierć, zażądali od Piłata, aby Go stracił. A gdy wykonali wszystko, co było o Nim napisane, zdjęli Go z krzyża i złożyli w grobie. Ale Bóg wskrzesił Go z martwych. Wejrzyj, Panie, i zmiłuj się nad nami, bo zgrzeszyliśmy przeciw Tobie. Wejrzyj, Panie, i zmiłuj się nad nami, bo zgrzeszyliśmy przeciw Tobie. Wysłuchaj, Chryste, naszego wołania, bo zgrzeszyliśmy przeciw Tobie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Wejrzyj, Panie, i zmiłuj się nad nami, bo zgrzeszyliśmy przeciw Tobie. Niewiasto, gdzież oni są? Nikt Cię nie potępił? Nikt, Panie, rzekł do niej Jezus. I ja Ciebie nie potępiam. Idź, a od tej chwili już nie grzesz. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niewiasto, gdzież oni są? Nikt Cię nie potępił? Nikt, Panie, rzekł do niej Jezus. I ja Ciebie nie potępiam. Idź, a od tej chwili już nie grzesz. Oddajmy chwałę Bogu Ojcu, który zechciał odrodzić swój lud do nieskazitelnego życia przez swoje słowo trwające na wieki. Ze czcią zanośmy do Niego nasze błagania. Okaż łaskawość swojemu ludowi. Miłosierny Boże, usłysz błagania, które zanosimy za cały lud Twój. Niech pragnie Twojego słowa bardziej niż pokarmu dla ciała. Okaż łaskawość swojemu ludowi. Naucz nas prawdziwej i czynnej miłości do naszego narodu i wszystkich ludzi bez wyjątku. Obdarz wszystkie narody pomyślnością i pokojem. Okaż łaskawość swojemu ludowi. Wejrzyj na tych, którzy przez chrzest mają się odrodzić do nowego życia. Niech jako żywe kamienie zostaną włączeni do duchowej budowli Kościoła.
okaż łaskawość swojemu ludowi. Panie, Ty przez przepowiadanie Jonasza wezwałeś do pokuty mieszkańców Niniwy. Mocą swego słowa zwróć ku Tobie serca grzeszników. Okaż łaskawość swojemu ludowi. Spraw, aby zmarli wyszli z nadzieją na spotkanie Chrystusa Sędziego i radowali się na wieki oglądaniem Ciebie. Okaż łaskawość swojemu ludowi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Prosimy Cię, Panie, nasz Boże, udziel nam łaski, abyśmy gorliwie naśladowali miłość Twojego Syna, który oddał własne życie za zbawienie świata. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.